Hindi ka mapagod dyan. Galing! Wow, galing oh. Oh, Oh. bitin. Bitin, dali. Isang pa, kapit. Dad, Ah. Kapit. sigaw mo na lang tutila yan. Sleeping na yan. Tena mo na. Kaya mo, naglalaro. Nagwalis to sa taas, pero Aba. nagkalat. Kaya sleeping na yan. Kinuha yung mga sapatos, tsaka yung mga bygone doon, Tulogin mo na, ilalis. Dad. Nagwawalis eh. Nagwalis doon, eh. I will sleep tutila. Ano? Baba na, malapit na oh. Konti na, isa na lang. Dali! Kapit. Baba. Kapit. Baba. Kapit ka na. Uy, oh, dali oh. Kapit na. Hati. Mm. Huwag kang sumayaw. Oh, halika na. Ano ba? Tinamad ka na oh. Kailan huling ano na? Halika na. Huling hakbang na. Ayan, takot na. Dito, oh. Yan, o kapit. Ay! Huwag ka na ulit mahulog, oh. Mahulog ka. Yabang mo, ah. Mm. Dali mo na lang. Isa na lang, oh. Isa na lang. Hawa. Baba. Okay. Lola. Dali, pakita ko kay Lola. Yun. Yay! One. Last one. Tatalon pa, oh. Nakaupo ka na eh. Kapit dito.